Horas dihita saluhutna damang dainang. Horas tu amang pandita narasumber, amang pandita si Marmata, amang pandita si Tohang, amang pandita Purba, amang pandita Hutasoit, amang pandita Sinambela Dot, amang pandita Tampubolon. Horas amang Oras, pandita. oras, oras. Oras, oras. Saya do Oras. sudah kan amang pandita. Sehat, sehat. Sehat. Sehat, puji Puji Tuhan, Tuhan. sehat Tuhan. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Persyajarata, persyajaran pasiahon. Uluata di persajaranon, ima di bagasan pesalmen turpuk paduahon. Nuaing, tajahama ayat syapilon, nalijinaha amang pandita sitohang ayat syapilot ta di sadarion. Oras mga dita saluna, shalom. Tongon ayat Shalom. siapilon ni persyajarata dihita di minggon, ima natar surat di buku pesalmen, bidu ono puluh pitu di ayat 4 dot ayat 5. Songonoma padohanna. Iko pujion yaka bangso do hosugot ale debata, sude aka bangso tutu mamujiho. Marlas niroha jala marolopolop sogot aka bangso, ala tigor panguhumu di aka bangso, jala ditogu ho aka marga di tanoon sela. Pengonima uduk ni Aisyah Bilota di Tikion. Amin. Mau lihat itu amang pandita sitohang, nuaing martangyang mahita, tangyang pamuhay. Martangnya kita. Ale amanami na diwanua gincang. Puji-pujian hasangapun madiho ale Tuhan. Dison noaing marsyajar dohami, sian persyajaran sikola sabat nami. Urupi hami marhite toddi parbaria. Akan naposom napotorakon persyajaran sikola sabat na pasiahon. Seanggiat ma marhite channel Advent Batak Ministrion. Gabi gudang halak mengatusi hatam na baria. Gabi pasu-pasu madi tuganuk akka jolma nama nonton YouTube Advent Batak Ministrion. Pasu-pasu amang pandita hutasoit. Amang pandita sinambela. Amang pandita purba. Amang pandita sitohang. Amang pandita simarmata. Dohot na posom pandita simanungkari. Hupangido hami ma sesama dosa nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Persyajarata, persyajaran pasiahon, lanjutan di bagasan minggu na salpu. Ima turpuk na perjolo, noaing di bagasan pesalmen turpuk paduahon. Di sabat potari, di dok sangonon tuhita amang dainang, dina mangarang-rangi akana masa di ari parpudi. Jot-jot hita terlalap dopak akka binatang dohot akka hagogon na adong di pangukapon. Tuhita amang dainang marsyajar mahita di bagasan sa minggon persyajaran pasiahon lanjutan di na minggu na salpu. Noaing isuku kami matu amang pandita sinambela di hari Minggu. Suku-sukuna songonon amang pandita. Pangurapan dia do
ikon sitapuanmu sian pangatusiakku di haburjuon huaso dohot parangeni debata ingok ma silang. Ya, pator kon amang pandita sinambela sautik mardongan mauliate. Mauliate ma dia pandita si manungkalit naung mamuhai persiajarata dohot nang pasahaton suku-sukun dihita asa marsiajar hita sian hatani debata. Maulate ma dituhani, maulate ma dihita saluhut di hamu ama ina haanggi pinaribot saluhut na tumangihon hatani debata sian persiajaran sekolah sabat hata Batak merhite Advent Batak Ministry Horas madihita salut. Songoni matutu laki suku-sukun naung nipatari para mata pandita manukalit na manukutan pangarapan dia donai kositapuan mo sian pangatusion mo dihaburjuon huaso dohot parangeni debata. Jadi adong pangarapan na perlu si persiajarata sian persiajaran sekolah sabaton. Ia uluan ni persiajarata di samingguon udut ni persiajarata di minggu naksalpu ima di bugasan pasalmen bagian paduaon. Di hari mingguon persiajarata ima pangurupion si tutu di agogotan ya. Na nienet sian pesalmen no papuluonom. Tajahama job perjolo di ayat paduahon ya. Pesalmen no papuluonom ayat 2 hatani debata mandok songonon. Debata doha parusata dohot hagugotta. Pangurupion si tutu di hagogotan na mangonai tuhita. Ya. Jadi molota perrohaon buku pesalmenon godangdo gombaran-gombaran na pinatuduna tuhita na laho mapersiajari hatani debata lumobi mai gombaran na rong dia ka pangukapon. Jadi di satikon dipatudu tuhita songon dia pangurupion situtu dia ka hagogotan na rotu hita. Jadi molota perrohahon ya surat ni si Raja Daud di buku Pesalmen dohot hatani debata di buku nasing songon di buku Heber ya. Molota jaha tutui di Hebersia asing do tutu pinasahat ni hatani Tuhan. Dapat hita matong di sisada na dumenggan ya. Masada na dumenggan na dimaksud di buku Heberi ima Jesus Kristus na dumenggan sian akka situan ni malim na dong di tanoon. Ay Jesus Kristus managabe situan ni malipta na mangulahon pengantaraan hamalimon di bagas joro na di banua ginjangi. Langsung ini nang pakokopon na nadumenggan sian saluhut pelean situtungon na pinasa niya kabangso di Portibion. Jala langsung ini nang bagas joro banua ginjangi ima nadumenggan sian saluhut gambaran bagas joro na dong di hasianganon. Jadi molota pamanat do tutu songon dia tudos-tudos na dapat kita di persiajaranon ibana patudoson portibi na menimbil ya sehingga dapat maupa hamagoan ya. Jadi hita nanaing mendapat upah hamonangan molot lam tasulikit hatani debatasian buku pesalmenon godang do di bugasan pesalmenon
pangaropan, ya. Pangaropan. Gok pangaropan dohot baga-baga. Nang ditonga-tonga ni hasesega dohot parukilon, so ninang dohot dihasusahan dohot di akka ari hinamago na naing masa di bogasan perdalanan ni parngoluota di Portibion. Ida ba napola disukuton nakin pangaropan dia do na ikot sitapuon mo. Jadi ala godang do akka pangaropan do baga-baga di pasahat yang buku pesalmen dinalah mangatusi hita di akka buku pangukapon, contohnya di pangukapon nonomi, ya. Molo tapayutihun nakian siyan buku pesalmen. Berarti naikon masa ma hasusaan Roma kahagugutan. Alai adong pangurupion situtu dita bolo masa hagugutani. Di ayat 3. Di ayat 3 siyan pesalmen 86 bidok. Di bahenindang mabiar hita. Di bahenindang mabiar hita. Buasa debatado ha purusata do tagogota pangurupion situtu di hagogota. Ya. Jadi ndak pola mabiar hita. Jala di dok nakpe balik tanon jala lalo akadolok laho marongrong tutongan ni laut. Nakpe gasa-gasaon jala mergumo-gumo aka aikna pola humutal akadolok di bahen pasang nai. Jadi pola mabiar hita isi, ya. Ala adong pangurupion situtu di hita. Iman na marhararoan siyan di batatan. Di hita hajol monop pegurang do pangurupion. Alayolo do pangurupion sautik, ya. Olo pangurupion ece-ece, ya. Dak sito-to na mangurupi. Alayang go pangurupion na sa sitong na marhararoan siyan di bata. Iman na dok pangurupion situtu, ya. Malata terusan di ayat 2 do 12 di dok. Jehovah sebut do dongata. Dibata ni si Jacob do partano batuata. Tusi mahita tong mapurus. Tusi mahita marhaposan. Alanong nga di bagabagahon. Jehovah sebut. Jehovah dibata ni si Jacob. Ido pangurupion situtu dihita. Jadi bahasa pola didok si pesalmen naikin. Naikon marongrong, ya. Pola balik tanon, sega pe langit do tano, adong pangurupion dita. Jadi di son si Raja Daud, nung makakap satu, ari na perpudi ima di haroro ni, Jesus Kristus napa dua lion, napa buahon, naikon sega do hape langit do tanon. Malo di pangukapon nono may saplopat di dok. Jadi di balun malangiti. Songon surat na binalun. Meret manasa dolok. Dohot pulo siyan inganan nasida. Om manakin na pinatorang ni si Raja Daud. Tapi di ayat 3 dohot ayat 4. Okay? Asa may mahita. Di akan nanaing masa. Naikan Roma hape hasesega ni langit do tano ima diharoro ni tuata Jesus Kristus napa dua halion. Jalan namar pangaropat tusan mahitatong, ya. Akan napa imay mahon jala makasiholi haroro ni hari ni dibata. Di nama sarsar langiti disoksohi. Jala malala tertutung doa ka sia-siana 2 Petrus 3 ayat 12, ya. Jadi di bahani alanap taboto do hape dakpola mabiar beita desi. Buasa ay naung marpangaropan do itu. Pangaropan dia do na ikot si peopon mo. Ema pangaropan di haluaon. Di naung marsiajar kita siya natan ini bata, dapat hita matong pangatusiyon.
tatanda maha burjuon ni debata nang radi do ibana hape manggatihok kita pola mate di hau pinor silang sehingga dilehon madhita huaso asa marhuaso hita gabe partinean ya partinean di hangoluan si saleleng ni leleng. Jadi parangin ni Yesus Kristus mape nagabe si tiruon dita ya. Jadi pangaropan ta ima pangaropan di debata sebot. Si anido ro pangurupion si tutu dihita molomasa aka hagogotan ya. Di ayat onom di dok debatado di tonga-tongana. Ndang tagamon humordit andos torang dope nunga diurupi debata iban. Jadi nangarok kabiarat hape radedo debata tai lau mengurupi hita atong mar pangaropan tu ibana mahita saleleng dingolutta asam malua hita siata noon sahat tu surgo na pinaradena. Songonima persiajaran na boy pasahaton di hari mingguon Tuhan mamasu-masu hita salut. Amen. Mula di hatorangan ng pinasaat ni amang padita sinambela, ditikion marpanukmami amang padita sitohang sono namang. Mula di pangukapal 20 ayat 2, ahado na pinabuan ni ayatot duhita dopak jabbar ni potibyon. Ima sahat ro di tuat banwagijang na baru do tanon na baru boy amang sitohang paturak ko mardongan mulyate. Horas jala shalom madita saluhut tarlumobi dihita pemirsa Advent Batak Ministry. Lumobi ditikio moliate hupasahat tuamat tapadita purba na mangalia tiki na ringgano dihami lao pasahaton turpuk si jahaon di pasajarata di hari Senin ima taringot tu pangaropan di tonga-tonga ni takas sada balita na pinasahat niya matapadita sinabela taringot wasi kondisi ni tanoon memang dangadong be nagabesada si peopon di tanoon gudangan haguturo do memang jala marhite hata ni pesalmen nunga gudang tudos-tudos doh gobaron taringot tua kasimbol na adong diturpuk pesalmen ahlai sonari adong nakanik suku-sukun ahado nagabe si berengota si dota di keadaan di tanoon lumobi di pangkapo nakanin didok dison molota jaha di Jeremia 4 ayat 27 sampai 26 adora sota jaha on perlu do takas botota bahwa ujung saluhut ni adong di portibion go hajahaton do agut turun na pinahehenya ka bangso pinahehenya ka rajaon na lao marhua na lao maben hagut turun jala idot do nang dison di hasuri rangon na siya bibel patuduhot tuhita dia kana lau masa di portibion tarlumobi ahan na dibereng ni naposoni Tuhan alatan di bagasan buku Daniel bidupitu upamana patuduhon tuhita haba-haba sian hehe siani hehe jala kabangso di tanoon do akalogo paraloan do surita he mangulus siat tonga-tonganya kabangsoi alai dangi naga bisa ada habiar dihita kabangsoni Tuhan itu alana perlu takas jahot tajo songon atar surat di Jeremia 4 ayat 27 sahat ayat 26 songon ma songo situasi dohot keadaan ni dohot tano jalaida ma halongona dohot pak lagi dang wireng akalok jadi ida ma humutal dosude nai jala humutur dosude akarobean
hubereng humaliang jadi idama dangadong jolma jalan nunga merapungu sude pirong akka namar tonga-tonga langit. Di ayat 26, hubereng hauma bosar jadi idama nunga gabi halongonan jalan nunga maloha sude akka huta maradopon Jehovah maradopon parpiarni rimasna. Ai songonot do hata ni Jehovah gabe halongona do sadok tanoi alai dang tung laos siap bahenoku. Di baheni margudopong sadok tanoi jala makolom langiti digijang ala naukudok jala husak kapi jala dang husol soli rohaku jala dang bemulak rohaku siani. Maradopon suaranya ka parsihudul dohot jolma panior maporus do sadok isini hutai dibongoti do ka parholi polipan jala dipanai do ka safsak bire tung langado sadok hutai dangadong bejolma pangisina. Jadi Oma sebagai gombaran tari ngotu kedan ni portibion nalau salpu do sudeno. Jala memang dang nagebe sada jaminan tano do langit na adong sonarion nagebe toktong rodi saling na. Alai haduan dina tuat ma langit nai baru tu tano nai baruon nagabe pai baru sudena akan adong dina humaliang na lumobi dangadong biak kahagut turon dangadong biak kanahacit dangadong biak kaparsahito do aka paru kilon di tano nai baru do di langit nai barui ala nunga di sahapot tuhata di batai nagabe inganan yak kanahapot na porsea jalan melua di bagasan guarna. Jadi marhite pasajarata apala di arisenenon di patudur do tita dangadong nanggo sada sianak kaharajaon na di patuduhot tu si Daniel tutu gabe sada bagas hasonangan di bangsoni debata ya tukpe adong narumenggan sian asing alai nataboto do ia sabulota di Banua Gijang do. Jadi sabulota di Banua Gijang do dang di Portibion. Boiro jahot tahun di Lemon Tolu ayat 20 jala dao di atas ni haguturon di Portibion adong habangsa na sohasata ya jala Jesus do mengajar honi ia Portibion borhat tu bagasan haguturon no balga diari hita jumonok tuari haroni Kristus na mangulahi molotajah di Matius 24 tabereng madisian non akan masa di hari perpudi salpu masude alai da tuat mamuse harajon itu hani harajau Kristus ima harajau na totong rodi saleleng nilelengna sahalinai hupasahat dangadong be biar tadisi dangadong be akaha nagaur disi dangadong be na humuttal di tano na baru do langit na barui alana Jesus Kristus do nagabe raja di gijang ni salut na raja jadi alani marpangaropan matotok kita di bagasat Tuhan terlumubi marpangaropan di tonga-tonga ni haguturon nadong di Portibion. Song ni mahu pasahat ima songot barikan nauli sian pasajarat dari arsenon upasahat mon mardongan mauliate. Amin. Mauliate ma dia mang pandita bem sitohang tung macai lehet persejarani adongin na inganatta di tanah nai baru sahalion. Atong malosongoni manukum majuau tu amang pandita tapubolon. Di natar surat di Pesalmen 47 ayat 1 di 5 ahadona ni dokna doppa inganat tadi ujungna di bagasan harajaon ni Kristus. So ni mamang alusi hamuma mardongan mauliati. Shalom, horas ma di tasaluna. Oras. Mauliati ma di Shalom, sukunna. Ni pasa ni beta utasuit tuita paletikion. Terlumubi di damang dainang pemirsa nasa totong menonton YouTube Advent Batak Ministry di tikyon naing pasatot tama jala patorangot ta persejaran marite iti suku-suku ni naposona pendeta utasuit ahadona nidok na dopa inganata di ujungna di bagasan hagarjaon ni Kristus marite iti mulutajaha di buku Psalm 47 ayat sada rodi 5 di tikyon asa tajaha majo hatani Tuhan di Psalmen 47
ayat sada rodi ayat 5 asa taboto harajaon ni Kristus di ujungna marita ibana. Tidak disi ede sian aka anak ni sikora mar topak-topak tangan ma sudihamu aka bangso pujiamu ma debata mardongan suara olo-olo. Ay Jehovah do natumimpul nasokal raja bulon do ibana gugonggom liat pertibion. Papatuonna do aka bangso tuhita. Dot aka marga tutoru ni patta. Ibana do mamilit dihita pargolatatta. Hati bulon ni si Jacob nahina holongan na i sela. Ama na buita bereng. Turpuk maritehite Psalmen 47. Sehubungan dot bagas harajaon ni Kristus. Damang dainang dita saluhuna nani olongan di bagasan Yesus Kristus. Pemirsa di YouTube Advent Batak Ministry. Di patorang dodo hita maritehite Psalmen 47. Ima ia debata naga besada raja dan dada holan raja alai si pangarajai di saluhuna portibion manggonggomi mangarajai di bagasan badiaon alani i marhiti iti di jodo ita asa manoba ro marsoba tu ibana naga beyanakon ni debata dada holan manoba alai songon naidok nanakaning martopak tangan mahamusude akabangso puji madebata mardongan suara ulup-ulup patorakon ikotakui hadaulaton di debata di salhuna di narohita ima harajaon di debata jala harajaon di debata harajaon na tumimbul harajaon di sima nagabesada pangaropat dihita di harajaon na tumibuli. Pangaropat tadi si alamar hite-hite i naung di palua Kristus sita maddapat hanguluan na siniling na mahita di si harajaon na siniling na. Jadi molotakui debata di bagasan harajaon na nagabesada respon dihita tapatudu ma marcitutu hita mangului ibana di bogasan tikyon tapatudu ma haradiotta ala didokdo ia harajaon ni debata harajaon di Banua Gijang molo tapareso do di bagasan persejarata harajaon Banua Gijang di Simahita liling na 1000 tahun. Jala tuat mamuse dung 1000 tahun di Banua Gijang turun mamuse tubur tibion. Jadi harajaon di debata luar biasa buasa molo tabereng dui persejarah sekolah sabata di tulisan ni Ellen G. White Alpha Omega jilid 8 halaman 700 Kristus tua tu atas doluk jitun nasyani ibana manaik tu surgo dukon hayonna jaladisi aka suruh-suruan mangulahi baga-baga taringot harorona mangulahi hatani panurirang dungi Roma jauh bade pataku udur dot ibana saluhut aka nabadiya jala ujak korona mapatna di arin nasasadai di atas di dolok jaitun toktong di Jerusalem tukan habis saran dungi bola dua ma dolok jaitun nih gabe tubu rura nabagas situtu gabe morot ma satonga ni doloki
tukan utara, nastonganari tukan dangsina. Jadi Jehovah gabe raja gumonggom liat portibion. Di ari na sasadai sada situtu Jehovah guarna pe sada do. Jadi harajaun di debata ima harajaun dina ni buan nahita tu harajaun benua gijang. Leleng na 1000 tahun. Dungi turun mamuse. Nah de guarna Jerusalem nai baru tuat marhad mardongan hasangaponna na marsinalsal tuat sian benua gijang tu inganan naung pinapita jala di parade laho majongjongi majangkoni di si Kristus dot bangsona nang dot akka suru-suruan bongot tuhuta nabadiai. Jadi harajaun ni debata harajaun nabadia akayana konna naung ni paluana dohot tu harajaun benua gijang ima harajaun ni debata jala marite-hite asin rohana dung 1000 tahun turun mamuse itu pertibion harajaun Jerusalem nai baru. Jadi luar biasa marite-hite itoruni patna marite-hite ditoruni patni Yesus naung mga leon haluaw di ita taparade mahita manginang tapatudu ma di bagasan perngulutta na sihol hita gabe si parsidohot di harajaun naung ni parade ni debata tabuhai marohatta tabuhai madirita asa tapa badia marite-hite ahana gabe rencana di debata tu hita inoroni parsidohot mahita di harajaun naung ni parade ni debata di hita saluhuna. Songoni maalus na buhi hupasat tami marite-hite persejarah di hari Selasa ahado na nidok na dopa inata di ujungna di bagasan harajaun ni Kristus hupasat tami mardongan mauliate. Mau lihat godang tu amang pandita tampu bolon nampo torakon persejarah tadi Ang talida boy ni si hari Manukalit. Selasa. Ang talida boy ni si Manukalit. Nah, itu dia Sorry, dong sorry, kali. sorry. Nama rambit dong. Semua. Oke. Mau lihat godang matu amang pandita tampu bolon nampo torakon persejarah tadi hari Selasa. Noaing suku kami matu amang pandita Simarmata persejarah tadi hari Rebo. Suku-suku na songona namang pandita. Buasa ma say rikot laho marningot aina rodo sogot hada dabuni portibion jala ditoppa mangulai sogot adorang saluhutna di ujungna gabe uli patorako namang pandita Simarmata persejarah tadi Rebo mardongan mauliate. Oleh tema itu diang pandita si Manukalit nau mangales sadatiki nalheta palatikion lau patorakon sosada persiajaran natung masa menarik di persiajaran hari Rabu alai perjolo sahali ma husapa hita ima dia penbata ministerion horas ma di hita saluna. Horas amang pandita. Horas. Mau lihat ya. Bergedo sudah aka keterangan nang di pasat ni aka amang pandita naking mangalehos sada hatorangan natung masay uli bahwa hita na porsea di debata marpangaropan do hita parsidohot hita di hangoluan saleleng nileleng na termasuk mai di surga hasunangani jalatong muse sahat tu ima tu langit na baru portiwi na baru na di parade di debata di hita. Jadi apalagi tikyon di penghujung di parngoluan ni akasi parjahat perlu
di paboa tu hita bahwa akap si parjahat salpudo siap portibion. Salpudo siap portibion. Molo tajaha do di hatani Tuhan mengenai ima anggur dohot mudar na mambai sada penjelasan na tung maserikot di bagasan ni parngulota na paingotok kita ima mudar ni debata na gabe hasesaan ni dosa ni jolma na mardosa tu ibana. Tersurat mai di Matius 26 ayat 20 lalu di dokom mai ay mudar hudoon mudar parpadanani na niusehon humokop torop bahen hasesaan ni dosa. Bahen hasesaan ni dosa. Ima molo mudar. Jadi sangat penting do ima mudar di debata nalaho mangaleon hasesaan ni dosa. Jadi di patorang do di buku pangokapon 10 pati ayat 10 mengenai anggur na dimaksud ni anggur di persiajaraton. Ujahahom madisom pangukapos 10 ayat 10 namandokon ikon minum do ibana sian anggur hari mason ni debata isemaon ima akasi parjahati. Ima akasi parjahati. Basa ditarik mon sian ya hatani Tuhan sian Mazmur 75 na patorakos sada silas ni roha ende ya ende ni hamonangon ni aka na ditubus di debata marhite mudarna nakin patorakos sada lasni roha alanunga di uhum debata ima akasi parjahati termasuk mai si Lucifer dohot akka pangihuna. Mangingot songosada kejadian ima di Juda bangsa Juda mana bangsa Israel Yerusalem na dipimpin ni raja di Hizkia. Raja Sanhedrin mamorangi manggulut luat Juda. Alai Hizkia raja Juda totopas haton diri tuladopan di debata ya mangalehon akapoda mangalehon semangat tu bangsona asa unang manian nasida mabiar mangadopi ima bangso namin jaja nasida bangso Asur ya makana didokon di ayat papituhon di 2 Kronika ya 32 ayat 7 mendokon sonom firmaton di muna jala marsihot unang hamu mabiar jala unang godoran rohamuna maradopor raja sian Asur manang maradopor sandok paranganna narap dohot ibana aitu morop do namandongani hita asa ibana. Jadi omma sada silas ni roha di hita nang penakin di patorang ya adong do si pangago adong do si parjahat alai na salpudo salhukna memang toho di keadaan ni jolma pardosa songo sahalak filsuf na margor Friedrich Nietzsche membaik songo sada pandangan di ibana ya bahwa ya ibana membaik sada pendapat
Holland mengarah tu dirina sendiri nama parnguluanon. Alai mo tabereng do kisah ni sahalak filsufon parnguluan nape dang na beres. Bahkan sia segi mempergunakan kemampuan na dang boy digunakan di mana be do denggan. Alana gabe marsait di mana ima so sait pikiran. Molo saunari tadok ma mungkin ngamiring be mana. Miring imana. Luar biasa sampai 10 sada tahun. Ya sampai 10 sada tahun. Alai molo diharap na ditobus di debata marhite mudarna na kini na membuat hasil saun ni dosa dina menjalo ibana ma adong do dina sida pangaropan. Adong do dina sida motivasi hidup na naing pajupa do debata mendapat hangoluan saliling-liling. Perlu ta ingot debata na manopa langit dohot portibion dohot saluhut aka ipangisina ima debata panguhum do. Dang loasonna na jahati totop adong. Dang luasonna alai nang pesogoni nang pe adong hajahato sonari humaliak kita songon semangat ni Raja Juda si Hizkia na kining naman baen penyemangat tu sude akabangsona asa unang mabiar na sida. Adong do debata na mga ndongani hita, adong do debata na mangurupi hita, na laho mandalani parngulota, asa boy hita totop mamiliki pangaropan, asa anggiatan non diharono ni Jesus padolosya, boy hita parsido di surgo nang paradeda di hita saluna. Mungkin om masotik na boy hupasaha di hita, hupasaha ma marhite mardongan mauliate. Amen. Amin. Boleh tetua mang pandita si marmata na paturakon persejarah tadi rebo. Ya sehingga mai boy sa tatiop asa lam tekas persejarah di bagasan saminggon. Noaim suku kami matu amang pandita purba persejarah tadi hari Kamis di penghujung persejarah. Suku-suku nama dia manang songon ruas ni huria nalaho pasahaton tudongan jolma hatigoran na tahaholongi tutu patorako namang pandita jo persejarah tadi hari Kamis mardongan mauliate Muliate di suku-suku nang pinasaat ni amang pandita si Manukalit. Dia ada ulam naik ko songon huria manang songon ruas ni huria nalapas hatot tudong jolma tigoran na taholong itu tu. Nah kinong tungat saya tekas di patorang amang pandita sinambela, di patorang amang pandita sitohang, yang pandita tawulon, pandita semanmata, taringot ni persejaraton, ia narong danongan inganan hasonangani imasulgo nang songoni Jerusalem na baru. Aledison na manguruti mon persejaraton di persejaran hari Kamis sarupa dohito persejaran to persejaran hari Kamis na persejaran na minggu ng salpu mengajarahon akka dalam mutu akka perjahat molo dison asa ditadaho haluonmu dison adong sada carita dibayar patorang adong pungon ni insinyurin na di Institute of Technology ito pamanang ni ibama sada chat na birong marhitay dang tarida be ugasan na honachet molo chat na birongonin na manang nasong dia pecet awal ni ugasan ni molo nga di chati mana pakai chat na birongon today ditutupi maksud na ison dibuat siyan na natup marlopit gadda golap na
sia chat na bilong sia dia pe nung adong na adorang soy. Chat na ibaluon, mabodot siya puluh siya koma siya puluh siya ratus siya puluh 5% siyan salhut sinodang na adong. Molo itutubi penda so dia pena tiur ni na tiuron molo nga pakai chat na bilongon, na ba na tungon ni akan siniuron gulap itutubi sude aka sinodangi. Di bagasa buku Pesalmen ono pulupitu nalata parsejari di bagasa pertikionon dibuka di Pesalmen ono pulupitu dibuka mardonga jojo tu debata. Sono jojo na. Say masinodang mabuhim madonga ni hita. Sela asalam marbinoto tanaon di dalammu. Di Panginoon ni si Raja Daud masinodang menabuhi ni debata tu hita madonga ni hita. Asa tungita da pertibion isedo debata. Disam di bagasan baga-baga luaon nunga di patupa Jehova jalat tuak kaperdosa. Asa dijakkon mangulahi di hadapan na naune jala sangap dongan dilipason hasangapon na jala nang dohot saunari di bagasan ngulon silang ni Kristus patauhon bohi Jehova na manodangi hita disandokon onigola pina portibion dinamati Jesus dia pinot silang iman na gabi sinodang tuhita. Mol na minggu na nung lalu nung salpu tapos sejari ikon na bodo tabaritahon ulion haroran itu na pada olihot tu ganuk jolma pardosa. Ditikyon ikon na boy mehita di ipangidoho dison ikoboy ta gabi sinodang. Ale adong dope asing ni sakam ni Jehova asahita manodakkon sinodangi tu sadok di portibion. Ikon na boy dotong hita molo di pasejano salpu hirokon dalatta asa boy mangorui akadosa na taulaw di garupari ikon na boy mena kita mangulah na dinggan ima pashaton hata na badia molo di patikyanon di patorang ikon na boy taga bisinodang gabe hatiuro di dia pita maringanan ayro kason say patol hasokku do nasida tudolok habadiokku jala pa palasokku nasida di bagasa joro pertangyangan tuau alamu aku ma pelen nasida si tutungo do pelen nasida si potongo di atas ni langgatakku ay targoar bagas pertangyangan do bagasu di saluhut akka bangso ima di Jesaya 56 ayat 7 memang dung takas di rokon iya ikon nagabe si pertangyang do ita jala halauman ni debatado pilihan ni manusia. Jadi di partikiano ni koboy matok kita, asaboy ita gabe paneyan di haraja surgo, jala gabe paneyan di Jerusalem ne baru na pinaraden ni bata, ko gabe sinodda kita. Di baga sa Pesalmenon, si Daud paingotok kita, iya Jehova masakapi asalam marbinoto tanaod di dalammu, diboto akabang sosude hatuaonmu. Alay hinagale ni bangso ni debata, jo situtu gali di bagasan ulaonon. Marnida hagulapon ni portobio tutu galero jolma dinamang ulahon na sitongon. Adong do sitong na irok konison, tapatu pa ulan parbaritan ari parpudi, upama na sada inganan punguan na lao dohot, borhat diakka na porosia. Molulison ko di pasejaraton, molul pang kapasaplopat, dang jadi sonang moloholan na hudul. Dang na holan na hudul hita di bagasan hasonangani. Ikon na buro tok kita, dison molo di bahasa bata idokon iko jongjong di hadapan na. Do katalain idokon iko boy may ita gabi barita na uli. Damang day nang dakola di siyalango kita ikon unang huli. Unang hola di hepe kita unang huli. Di barita na uli pe hita damang day nang di dia peta maringanan aka nasetia mangyuton at penbataan ministryon. Idi barita nauli pe na siya bibeli, taringot harajaon surgo, taringot Jerusalem ne baru, ikotong do barita onota, asa una kolakita na uboto, iko sudema ni aluat ni portibion, jala molong asahat tu ujung ni portibi, idia peta maringanan, Roma tu apa dua lion anong manopat jolma na porsea di ibana, ramma rea hita di halal surgo, nang pinaraden itu hat tu hita. Amma sautik atorani pasejaranom mardongan muliate. Mauliate ma
tu amang pandita purba na, napatorakon persejarata di hari Kamis. Noaing tarimpuni ma persejarata di bagasan sa minggon, ima naribayan amang pandita hutasoit rimpunan persejarata di persejaran pasiahon di bagasan sa minggon. Baik, mau lihat ima di Hitaganup nung taguruhon na kaning persejarata di bagasan na sa mingguon ima na maruluan manang marpakal persejaratan di bagasan pasalmen turpuk na paduahon. Nakingan di ayat inti ganup akka bangso kon mamuji pasangapon debata. Di papungu debatado sa luhukna bangso na pinili na tu harajaon nahot rodi saleleng-leleng na. Alai nungatuk takas na kaningan tapay hutihut marhite akka na posoni Tuhan na paturakon parsejarat taon songo dia baga-baga surgo manang Jerusalem nai baru manang huta nai baru portibi nai baru na pinarade ni debatatu hita sugut di haroroni Yesus Kristus atong molo songoni songo dia do hita mangarade di bagasan apostel Paulus namar barita nauli na sida tu lihat portibio songonido nang akka ulota siganupari uhut mamaritahon barita nauli uhut mangarade hita tersurak do di ulaun ni apostel sada ayat 8 alai jalo munado hagugun nitodi porbadia na songgop tuhamu gabe sitidangiku mahamu di Jerusalem dohot di sadok Judea dohot di Samaria sahat ro di ujung nitaku adorang soro haroroni Yesus Kristus na padua halihon ko panidangi dohita tuluak portibio tapangido tod di porbadia manggogo kita asa tolapta mamaritahon barita nauli manang makatidakon hasitongan ni debata. Dukoni muse di surat todo di panipuli di persejaran hari Jumaton Matius 24 ayat 14. Ahamanidokna laos baritahono do barita naulion nataringo tu harajaoni diliak portibion lao maka tidak kosa tu saluhut bangso dung pehi asaro ujungna jadi kosardo barita nauli tu luak portibio dung sar ipi asaroha ujungna dung ro ujungna ya Yesus Kristus ro tu portibion mangalap pitak kana porseri bana na mangulahon patik ni tepata dohot akatona na tinonahon ni tuhatta ale margogo mahita marhite tod di porbadia jadi akadamang dainang nang saluhutna kita no bege at batak ministrion sai di pargogo itu ham mahita tutu boy hita mangulahon jala boy hita mengaradi di akka ulon ni Tuhan ipe martanya kita lau dipakai debata hita markarejo marhite ton di porbadia mangulahon ulau ni debata potong songani managabe parsejarat di hita totong mahita nagabe pasangap penibana rade hita manean baga-baga surgo na pinarade na di hita jadi
rap mahita marpangaropan tu tano nai barui ima Jerusalem nai baru inganan nahot rodi salelengna. So ngoni mana gabi ripunan ni persejarah tadi hita, udok kami mau lihat goda. Tuhan debata masu kita. Amin. Amen. Mau lihat gorang tu amang pandita huta soit na mambayan rimpunan di persejarah pasiahon. No aing pagino kami haraden ni amang pandita Tampu Bolon tangiang panipuli. Manipuli sa luhut na persejarata ditikyo di Advent Batak Ministry ta pasikko mamariti iti martangiang. Tapos ada maruhat ta martangiak kita. O Tuhan Jehovah, debata ama namin na marhabang sa di Barogijang. Debata namin na upuji amin na upasangap kami. Mandok moleati hami aliamang apala di obason. Mariti media na nilehon mo upaki hami apala tikyon. Budo pi hami nalaho mangaratay hatay Tuhan mariti persejarah sekolah sahabat nami. Moleati ama Tuhan turpuk di bagasan persejarah sekolah sahabat nami. Naung tota di pasatnya kana posom. Taringok tu di bagasan pesalmen turpuk paduahon. Baik na posom pendeta Utasoit, baik na posom pendeta Simarmata, baik na posom Sadiri, baik na posom pendeta Purba, na posom pendeta Sinambela, na posom pendeta Sitohang, dohot na posom pendeta Semanukkalit. Anggiat maliamang disalu na persejaran naung hupasa tami naung hutaresok kami, marhitodim to di perbadia, buhay magabisada pangrupiyon disalu na aka damang dainang na mabigi bahkan na manoton YouTube Advent Batak Ministryon na sida boleh marpangaropan di bagasan hagugutan bahkan pangaropan di bagasan AHP gecolak naro dinasida adong debata nage pangrupiyon marititi pangrupiyon ni debata dilihat do hami sada jaminan ima adong surgo harajau ni debata alapom mudo hami bonom hami tu inganan nang penerimi jala dada holan surgo inganan nami harajau ni Kristus harajau seilingna bonom mudo hami maritehite arompa tulu halihon lewat jiran baru turun tua tu pertibion pertibi nang di parade di payas jala di perbadiai enorhonia lemang anggiat ma digenu kami salugna lamar situ hami ro mangaratay hatani Tuhan todim mangalew pangatusiot tuhami ahado napatut karejon nami napatut ulahonon nami obar tulungan roha ni Tuhan nagabe bukti di hami na makahulongi Tuhan alani lemang boleh hami gabe mangarade di harapan Yesus perwalion na sosadi yang linari mulai hati ma Tuhan selama leono mo Tuhan pangatusion parbinotuhan asa tutik-titik na berikut hami akan naposom boleh pasahaton manariasok kata ni Tuhan gabe sada pasu-pasu tuak kasalut na nabigi tu paham hami di bagasa tordip di berbadia Tuhan nami dari surga diakah hurangan nami diakah dosa nami marapati arham di salut nai saya sama salut nai lamang asa unang gabi pangabati aka asido dengan ibasam napatut gay bagian nami jakon malamang pangiduan do tidak nami on usam bawon nami olan maritan Yesus Kristus nang mati mo kapan amin. Amen. Mau lihat gorang tu amang pandita Tampu Bolon Pas sekali habis. mambayan tangiang panipuli di Sedario. Tuhita amang dainang kami mandok tuhita ya unang lupa hita amang dainang man like subscribe dohok maser tu akadongatta di YouTube Advent Batak Ministryon songon upasa na boy upasa tuhita amang dainang ima sian barus ma tu subolga siya si borong-borong tu balige
Debatan agok basa mamasu-masu hita sude. Himma tutu. Padua halihon Matutu. habang maaduhur songgop tudaka tusam. Beta hita rap udur subscribe channel Advent. Matutu. Sahat di Solo, sahat matubotean, sahat matu tigaras, saat hita mangolu, sahat matu panggabean, jala horas. Kami sian Advent Batak Ministry mandok tu hita saluhutna. Horas. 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 Horas.